Imao sam sreću, ali nisam baš toliko imao. Lik je krivo napisao, lik je napisao Kermit Suicide. Htio napisat. Kermit Suicide. Matija, žao mi, ali nema više rana njavci, samo moraš biti dobro dijete. Kaj nema Moraš više? slušat pravila. Nemam budžeta za to, sorry. Evo Robi, A ja kaj sam neš? stavio ovdje barricade, ne znam ako si ti htio svoje. Floki. Tamo nisam htio staviti Matija zbog ovoga fuza, ako bude htio klastera. Pa da ga možemo samo propucat kroz ovo, aj to. Vidi! Od Ja ga gore? stopac. Otkud? Evo ga, Matija, nemoj ići na mene, gađam u stopama. Fuse je gore. Matija bježi, nije gore, on je tu kod ovog garba. Jel to Matija bio? A mene je ubio. Nije Matija. Nije se imao sreće. Čak, Mumi, di gledamo je bulletproofericu. Na bulletprooferici je. Kako ga? I seljak, trč gore. Čak i na bulletproofericu odmah Juj. Še stala na moje. Tamo na pingu odmah, tamo kod onog grozra ići se Matija. Koji klinac, kaj je ovo bilo? Budo, ako me ovaj čuži. Use je downa. Aha, da, to je znači. Kak je ovo mene ubilo? Reću ako i kod. Čak, nemoj neka igra više ko kavijera. Šala malo. Bježi do nekoga. To, bježi kiseli. Spasi se kiseli, bježi. Žrno objektiv, znaš se kjudaju. Nikad ne znam, možda kiseljak dobije ace. Pokret tebe, na dronu je! Iza tebe! Na veze.